njenjenjetu kunjenjemera ndithudi eti kumachita kunthunthumira pasi patu ndithu pasi pa mtimapa ababatu malondera amenewo kunjenjemera kumata kunjenjemeranso nkhani zake ziliso unyoloka muziwa kale paja suku masemphato ya suku masempha khome arisu masempha address umakafika ndithu pamene ukuyena ukafikepo iyayi akunena kuti tu kaya ngati kunasowaso nde kuti makobidi ochuluka kwambiri mamiliyoni tunde kuti kumeneko kunduna oyang'anira zomangamanga ndekuti kuyang'ana za misewu za mtengatenga muulamuliro wachakwera nde baba malondera nali kumeneko kuzabweranso nde kuti wina uja nali ndani uja Jacob Ohara kumeneko ndazikuoneka ngati kuti no akayifukula bwinobwino ena akakhoza kuvalanso nde kuti zibangili zija za silver ndikukaponyaso ndekuti kumalo aja ena akakumatchuka kwambiri aja otchedwa area 30 chakulilongweko ena kumasunthira ndethu kuli ngadzi tifotokoze bwinobwino nkhani kuti zokhala motani nkhani ndionena kuti inayamba ndekuti I think yesterday dzulo limenelo pamene ndekuti no onjezani kenani mmodzi mwa anthu amene amatha kumalemba zinthu m'masamba mchezo mukufalisa nkhani anabwera ndikuzalemba pa post ya pa Facebook page yake kunena kuti tikunena pano 15 construction certificates of completion zanse YM1 zikungokhala makontrakta osalipiridwa chifukwa cha 95 million euros yomweno ndi 380 billion malawi kwacha inabedwa koma we are not done yet chifukwa ena akufuna banki yomwe inapanga undergo voluntary liquidation mu 2005 ilipiridwe for lost profits plus 5% interest for 22 years mpaka 2026 with some mainstream media houses as cheerleaders palitu nkhani zochulukapo koma yomwe tikufuna tipange focus ndiyo yambirira akunena kuti tikunena panopa ndizonena kuti ndekuti ma certificate okwana 15 okhudzana ndi zomangamanga ndizonena kuti alikhudzana ndi zomangamanga ndekuti zatheka misewu yatheka ndizonena kuti tu zikungokhala panopa makamaka za msewu wa M1 zikungokhala chonena kuti makontrakta sanalipidwe chifukwa ndekuti 95 million euros inasowa imeneyo mukhozova ngati ukolakola tengofotokoza motere kunena kuti uyu akunena kuti msewu wa M1 pali zina ndi zina zimene I think sizinatheke sizinamalizike chifukwa chonena kuti makontrakta akungokhala akugwira bwanji ntchito ndalama sanalipiridwe ndalama zokwana 95 million euros 380 billion yomwe inabedwa ndekuti kunduna umenewo oyang'anira zomangamanga misewu nkhani ndi imeneyo so serious magaye tikukamba za mayulozi amene munayamba mwagwira kwa mayulozi kapena kumva amene maleti amayendera amayulozi mukuona zonena kuti ndi imodzi mwa ndalama imene leti yake makhala yokwera kwambiri randi ije imakwera koma mbuyipire mukayisecheno euro siyamasewera imakwera mtengo of course imakhalabe mmodzi mwa ndalama zodula kwambiri nde akuti tuyonse kuyisintha ndekuti ndi 380 billion malawi kwacha magayi mabiliyoni ito mwaona nde kumeneko kunali ndani kunduna yoyang'anira zomangamanga za mtengatenga nthawi imeneyo mulamuliro wachakwera nduna umenewo kunali ndekuti no Jacob Ohara ngati nduna kuzabwera wachiwiri wake deputy wake baba Stephen Malondera nchifukwa chake tikunena kuti baba yonso ndekuti wanthunthumira nayo nkhani kunjenjemera nayo ndipo anabwera pasambala la mchezo kuzayankha ndithu kuti ndisangokhala chete yayi nde wazayankha zotani akuti take note that the issues circulating regarding money for the roads being diverted is fake. I'm speaking from a position of authority as a former deputy minister of transport and public works. Akunena kuti chonde Malawi tatiyeni mumvere izi ndithu mumvetsetse apa kunena kuti nkhani zomwe zikuzungulira zokhuzana ndekuti ndi ndalama za zomangira misewu kuti no zinapeze kuti no zasokonezedwa basi enake nkuzipakira matumba chani nkhani imeneyo ndi abodza imeneyo izizi ndikuyankhulano ngati munthu amene ndinali ndi mphamvu ndipo nthawi imeneyo ndinali ndekuti deputy wachiwiri oyang'anira ndithudi ndekuti unduna oyang'anira za mtengatenga komanso zomangamanga izi kukambato moteromo. What can we say magayi fanzi inabwera ndikuzapanga react kwa mkulu amene kunota ayi bwana sidzinano sinatchulidwe yayi
ababa si inu zina sinatchulidwe bwanji niyo mukututumuka tatchulapo zina anu ngati iya maso mutifotokozera ife bwanji iwe ukamba suzotani tiyambe ndekuti ndi uyu amene iru ndi Rafu Musampha Chikwapula anati phuma bwanji mukafotokoza ku area 30 Friday wamba kuseka pamenepo khani yake yokhakati makamba ija. Okay, from there tatiyeniso nitioneso uyu amene yakuti Nyokseli Nyono khangatiso chigobaso tichitunanga dzina mayina ngatawa mapezeko tipena paka mchigoba kaya munthu tiona akuti anko bwanji mwafulumiratu mantha amenewo inu paize dekhani nkozi akuti lero amenewo ndeti zamoneso uyu Oscar Maseveleve amene akuti inu ndiye mukunjenjemera bwanji akutchulani vuto ukalakwa usamvena akuseka umati akuseka iwe komabe kumayenda ndi majuzi malangizo rabwino kwambiri amene kumayenda ndi majuzi you don't know kunena kuti ukapezeka kuti notino wafika mulingadzi police station makamaka kagona musero usiku umenewo nde sometimes magayi mphepo ikumaza kunthatu mukumayimve ikumazaomba zina zake amwene makamaka kulilongo kuno kasinu za madera kwanuko kulilongo kamwene kwathu kokhala kwetu ndi kumanthaina ikumaza menya bwanji kanga ndi Juni bwanji makamaka kamvula kakawaza ndekuti pase pajapanyo ande kumayenda ndi majuzi malangizo abwino kwambiri. Okay, magayi nkani ndi imeneyo ndekuti mukhoza kuona zonena kuti akunena kuti ndalamazo zinasowa 380 chakuti billion I think sindrama masewera magayi billion osati million koma billion malayo kwacha sindrama zamasewera mabiliyoni ramenewo kusowa ndi ababa malondera kuona kuti ayi zikukhudza na mkondolo umene ndinkagwira ntchito nzabodza koma nati ayi bwana inu munjenjemera bwana zabodza mubwera bwanji uzayankha kunema comments ochuluka kwambiri koma ina amanena kuti inu isize muziyankha pa social media ngati zili zabodza muziyankha pa social media iyayi mukafotokoza pa koti tungatanga kutengeni ngataka kuitane ku polisi mukafotokoza kumene kuona kuti zabodza mwayiona ende musamango kuti zabodza muzibweraso ndekuti ndi maumboni ndi ABCD nanga simu kuona kuti zabodza nderuzeni zoona zorunanga fasi munga kuona kuti zabodza muruze zoonazo mwayiona iyaru nde tingodikirabe polisi ndi apapa magayi I think tikhoza kumayambikisa zoti maunyola akhoza kuyenda nditufa ngati nkhani zizi zikutuluka chonje inde tikhoza kumana kuti nkhani zampekesera chane komano I'm telling you nkhani zizi zimangobwirapo zimakhala kuti magayi wazipangatapo kwina kwake kumene mwina mwake ni mkati mufamba dziko lali masosi zena ake mkati mweni mu polisimo nde anytime tingathe kumaona bena aka akutapidwa ngakhalebe fans ambiri kumakhala kumuda akatapa angwatusa mabelo sizikuyenda chane magayi nkhani ngati meneyo palibe zimene nganene fwazani ine ntchito yanga ndikungowulusa kupasirani zomwe zikuchitikazo mwayiona ndeno sindingasiyebe kubweresa zimene zikuchitikazo kukuwulutsirani zimene zikuchitikazo kuti zikupezeni posatangira kuti kodi no kukhoti zikatha bwanji famene ndekwenera ikhale nkhani ya makhoti zimakhati komane kuti no we expect kuti makhoti kuja ku anthu azigwira ntchito bwinobwino and zikozokhala bwino umene kuja kukalambulako bwinobwino chifukwa chani kunamira ndekuti udzu tsopano kukamira udzu umafunika ulambula kuti kukhale kwakilini kuli fans ina komwe ili corrupt nde tisilebe akumaundu oyang'anira zakumeneko I think Minister of Justice or something Charles Mhango iwo amene ndekuti apite kumeneko akaone kuti kodi nuzikuyenda murana otherwise sizimayenda kodi bwino nkhani zija kumaziponderera ndi munaona ndinabwera kuti nkhani zina zake kuzafotokozera koma zamalamulo amene amayendera kuona kuti apatonda anapondereza zinthu mwayiona nde let's hope kuonena kuti fans kamangidwa mwina mwake zakumalandira mulo koma ife what can we say nkhani ro ndimeneyo sitikuona kuti no ababa malondera ndolakwa kapena chani koma no kunduna kumene akugwira ntchito kunala kuika zinthu malinga ndi mphekeserazi ndengati zinawika mwina mwake akhoza kuruyitanidwa nanga sanala akuluakulu umene kuti akafotokoze kuti zinaenda motani akuti